Helo, dyma ni'n parhau i ddarllen y Gelyn ar y Trên, a heddiw ni'n mynd i ddarllen pennod 11 a 12. Yn ôl yn ysbyty maes Gwyn, cafodd y constable Ifor Llewellyn a'r inspector, a oedd wedi cyrraedd erbyn hyn, gyfle i edrych o ddifri ar y dyn clwyfedig. Roedd ei wyneb yn glwyfa i gyd, ac roedd y doctor wedi rwymo'r fraich oedd wedi torri yn dyn wrth ei gorff. Beth amdano, doctor? Gonodd yr inspector. Ydy'n mynd i fyw? Ysgydwodd Dr Phillips ei ben. Mae'n adnadlu o hyd. Y peth pwysig nawr yw cael y gres nôl i gorffe. Awr arall yn y shed na ac fe fydd e wedi marw, mae'n siŵr gen i. Mae fraich e wedi torri mewn 2 fan, a wyddwn ni ddim faint o niwed mae wedi gael ti. Gadawodd y doctor y frawddeg ar ei hanner, oherwydd y foment honno, gwelodd fod llygad y dyn yn y gwely wedi agor. 2 lyged glas, a rein ni'n edrych yn syn ar y 3 dyn oedd yn ei wylio. Rwy'n ofni eich bod chi wedi cael damwen, medda'r doctor gan blygu dros y gwely. Ble rydw i? Gofnodd y dyn gan geisio edrych o'i gwmpas. Yn ysbyty maes Gwyn, medda'r doctor gan wenu. Deithon nhw o hyd i chi fewn shed ar ochr yr eilffordd. Rydych chi wedi cael damwen, wedi cwmpo. Gwelodd y 3 dyn oedd yn gwylio lygad y trian yn cau unwaith eto a byd distawrwydd hir. Oes rhywbeth y gallwch chi wneud, doctor? Gofnodd yr inspector. Mae gen i lot o gwestiynau i'w holi y dyn ma. Agorodd y llygad gleision drachefn. Na, nid cwmpo, medda'r dyn clwyfedig mewn llais gwan. Tro'r inspector oedd hi blygu drosto nawr. Nid cwmpo? Beth ddigwyddodd felly? Gofynodd. Cael, yn haflu. Gan bwy? Gofnodd yr inspector yn gynhyrfus. Ond oedd y llygad wedi cau eto, a'r distawrwydd yn llethol. Inspector, meddai Dr Phillips, mae'n rhaid i'r dyn ma orffwys, does dim ragor o holi i fod. Na, llais bloes y dyn yn y gwely. Rwy am ddweud wrthoch chi, ond mae'r boen yn ymraich chi'n annioddefol. Aeth y doctor i nôl chwistrell a photel fach. Gwthiodd nodwydd y chwistrell drwy dop y botel fach ac yna aeth at y dyn. Rhywbeth i ladd y poen, meddai, a roddodd frathiad i'r dyn yn ei goes. Nawr, ceisiwch gorffwys dipyn, ond ysgydwodd y dyn ei ben yn wanllid. Rhaid i fi gael dweud wrth rhywun. Nawr, meddai, a gorodd ei lyged a daeth ei lais yn gryfach. Hans Boom oedd y dyn yn hafloddioddi ar y trên, meddai'n glir. Edrychodd y 2 blisman a'r doctor ar ei gilydd. Roedd hi'n amlwg fod y 3'n meddwl fod y trian wedi drysu. Hans Boom, swyddog pwysig gyda'r Gestapo yn ystod yr ryfel diwetha. Cododd yr inspector ei ysgwyddau. Roedd e'n siomedig. Teimlo'n siŵr erbyn hyn na roedd dim synwyr na gwybodaeth i'w gael gan y dyn yma yn ei ddryswch, ond roedd y dyn claf yn llefaru eto. Hans Boom, Nazi ifanc, mileinig oedd e'n 1944, pan gwrddon ni yng Ngogledd Ffrainc, tu allan i Cên. Ond Sir Walter Frost, esgus o Gymro, yw e nawr. Fe dwlodd e fi oddi ar y trên. Methodd y llais eto, ond ni cheodd y llygad y tro hwn. Roedd yr inspector yn gwrando'n astud yn nawr. Roedd 12 ohonon ni ar batrol rhyw noswaith. Bechgyn y gwarchodlu Cymreig, pan gawson ni'n dalag yn yr Almaenwyr. Fe fuon ni'n garcharorio am wythnos neu'r agor. Roedd yr Almaenwyr yn ddigon caredig teg ato ni, ac roedden ni'n gwybod fod y ryfel yn dirwyn i ben beth bynnag. Roedd yr Americanwyr wedi ymuno o'r ryfel erbyn hynny, a roedd yr Almaenwyr yn cilio, yn gorfod cilio. Fydden ni ddim yn hir cyn cael ein rhyddhau. Dyna o'n i feddwl. Ond rhyw brynhawn, roedd y swyddog pwysig mae'r Gestapo, a Captain Hans Boom. Roedd ei ofan hyd yn oed ar ei gydfilwyr. Roedden ni'n cael ein cadw'n gaeth mewn neuadd mewn hen ysgol wag, o dan glo wrth gwrs, a milwyr yn gofalu amdano ni. Fe ddaeth Hans Boom mewn yn gweld ni rhyw brynhawn. Fe gerddodd nôl am lan rhyngon ni, gan edrych i lyged pob un ar nail. Anghofies i byth mor llygad ar wyneb na. Llithrodd y llais yn ôl i'r distawrwydd eto, ond dim ond am eiliad. Fe ddechreuodd Boom weiddi ar y milwyr. Roedd yn bihafio fel dyn gwallgo. Mai chydig iawn o'r iaith o'n i'n deall, fe ddealles i
i fod e'n melltithio'r milwyr am wastraffu amser a bwyd arno ni. Pam na fydden ni wedi cael ein seithi? Yn sydyn, yn ei gyntharedd, fe gydiodd mewn stengen o ddwylo un o'r milwyr a thanio arno ni. Aeth bwled trwy'n ysgwydd i. Cyn i fi golli arna i'n hunain, fe weles yn ffrindiau i gyd yn cwmpo. Yn oswaith ni, fe enillodd ein milwyr ni dipyn o dir, ac fe fi rhaid i'r Almaenwyr gilio nôl. Fi oedd yr unig un oedd yn fyw pan gymerodd ein bechgyn i'r hen ysgol. 2 Roberts o Ferthyr ydw i, cyn aelod o'r gwarchodlu Cymreig. Ond wedi bod yn gweithio wedyn ar y reilffyrdd cyn ymddeol. Fe weles i lun mewn cylchgrawn o Sir Walter Frost. Na, nid Frost, ond y cathral Hans Bohm. Ro'n i'n nabod ar unwaith. Ond wedyn, fi es i'n meddwl, sut y gallai hen Nazi creulon ac aelod o'r Gestapo fod yn byw'n fras yng Nghymru o dan enw arall. Pan weles i fod e'n mynd ar y trip arbennig ar y Royal Scotsman, fe benderfynais i fod ar y tren. Roedd i ddim yn anodd i fi. Roedd gen i ddigon o gyfeillion yn gweithio gyda British Railway. Roedd y llais wedi gwanhau eto. Dyna ni nawr. Rydych chi wedi siarad digon, medde Dr Phillips. Ond ma'n i'n mynd ymlaen am nath e. Fe ges i gyfle arno pan aeth e'r toilet wrth ei hunain. O'n i'n disgwyl amdano fe pan ddath e mas. Roedd neb o gwmpas. Mr Hans Bohm, ebe fi, agorodd i lygaid e led y pen. Wyt ti'n cofio'r prynhawn pan seithes ti 12 o Brydeinwyr? Ches i ddim dweud ragor, cydiodd yno i, roedd y drws y tren tu ôl i fi. Mewn eiliad, roedd wedi agor y drws a ngwthio i allan. Dwi ddim yn cofio dim ragor nes i fi ddihuno'n ymyl afon. Fi ys i bron a chwmpo iddi. Roedden ni wedi taro mhen ac roedd ymraich i, ro'n i'n ddryslyd iawn. Ro'n cofio cerdded ar y reilffordd. Dyna ddigon nawr, medda'r doctor yn bendant. Chewch chi ddim siarad ragor. Ifor, yr inspector, mae gyda ni waith i wneud. Ond yn gyntaf, fe fydd rhaid i ni ffonio William Evans i weld a yw'r plant wedi troi lan ac i roi gwybod iddo beth sydd wedi digwydd ma. A dyna pennod 11, a dyma ni'n mynd mewn i bennod 12. Ysgydwodd Bates gito fel cath yn ysgwyd llygoden. Yna, cododd ei fyny i'r awyr ac un llaw a'i ddal fan honno yn gwingo. Ateb y gŵr bonheddig, gwyddodd Bates. Neu. Dwi ddim yn gwybod, llefodd gito. Rhaid bod braich Bates wedi blino oherwydd gollyngodd ei afal yn sydyn a syrthiodd gito ar draws y soffa. Dwi ddim yn dweud y gwir, Mr Bates. Oedd y llais tiodd i'r mwgwd yn oeraidd. Fe fydd rhaid i ti roi mwy o bwysau arno fo. Chwarddodd Bates. Cydiodd y nwy glist gito a dechrau ei troi a'i sgriwio rhwng ei fisau fawd. Roedd y boen yn annioddefol. O reit, fe ddwedai wrthoch chi, gwedodd y trian a'i lais yn crynu. Gollyngodd Bates ei afal yn y clistiau. Wel, gofynnodd y dyn ar masg. Sir Walter Frost oedd e. Yn y distawrwydd, clywodd Mari fach a gito sŵn anadl y dyn yn cael ei signo trwy'r twll yn y masg. Pan siaradodd roedd ei lais yn dawel. Mr Bates a Mr Hill, mae hyn yn mynd i newid tipyn ar ei trefniadau ni. Bates, cydian y ddau na, a dilyn fi os gweld i'n dda. A dechreuodd gerdd ar y draws y neuadd. Yn ymyl drws mawr y neuadd roedd yna ddrws bach yn y wal. Twll tan grisiau ydoedd. Agorodd y dyn y drws ar eiliad nesaf, roedd Bates wedi gwthio'r 2 blentyn i mewn a'r drws wedi ei ffoltio o'r tu allan. Roedd hi'n hollol dywyll yn y lle cyfyng hwnnw. Bod y 2 yn gallu gweld llinell denau o olau o dan y drws. Roedd arogl llwch a henaint yn ei ffroenau. O, mam fach, meddai gito. Mae syched arna i, ac eisiau bwyd. Rwy wedi wneud hi nawr yn dy fe Mari. Roedd rhaid i ti ddweud, allu ti ddim dioddau'r agor. Ro'n i'n meddwl i fod e'n mynd i dynnu'n listiau bant, ond nhw'n brifo o hyd. Be sy'n mynd i ddigwydd i ni nawr? O'n i ddim. Ti'n gwybod pwy yw'r dyn na a'r masg o'n wyt ti? Na, dwi ddim. Sut gallen ni nabod e ar masg ofnadw nam i wyneb e? Pwy yw e? Wel, Mari, dwi ddim yn hollol siŵr, ond wedi i fi weld i wallt coch e. Rwy'n meddwl, rwy bron yn siŵr mae Sir Walter Frost yw e. O, Sodom a Gomorra, meddai Mari fach. Dyna fyddai hi'n dweud bob amser pan oedd pethau wedi mynd yn draed moch neu dros ben llestri. Rhywsut, neu gilydd, ar weitha'r sefyllfa nifer yn y tywyllwch yn y twll o dan y grisiau, fe fi clywed Mari'n defnyddio ei dywediad cyfarwydd yn ddigon i godi calon gito, ond pe gwyddai beth oedd yn cael ei gynllunio ar ei cyfer gan Bates a'r gŵr bonheddig y funud honno, byddai ei galon wedi suddo ei gwelodion. Allan yn y neuadd roedd y masg a'r wyneb y gŵr bonheddig wedi ei dynnu ymaith
ond roedd yr ŵn siapaniaidd liwgar amdano o hyd. Safai ar ei draed uwch ben y soffa, lle'r eisteddau Bates a Hill. Edrychai i lawr ar y ddau ddihiryn oedd wedi bod yn weision bach iddo fwy nag unwaith. Roedd golwg ddig greulon ar ei wyneb. Mae pethau wedi mynd o'i le yn ddrwg iawn rwy'n ofni fechgyn. A dwi ddim yn teimlo eich bod chi'ch dau wedi helpu llawer arna i. Ro'n i'n disgwyl gwell. Fe fynes i chi ddod o hyd i'r corff, ond fe fethoch. Fe ddeithon ni ar plant, meddai Bates. Dyn nhw ddim yn gwybod dim am y corff chwaith ydyn nhw. Na'r polis. Falle fod e wedi cwmpo i'r afon a mynd gyda'r dŵr. Gobeithio hynny wir, Bates. Ond nawr mae problem arall wedi codi. Mae'r crwts ma wedi nabod y dyn ar y tren. Ac mae wedi dweud wrth yr eneth na. Gobeithio nad yn nhw ddim wedi dweud wrth yr heddlu hyd yn hyn. Fel wyt ti'n gweld, mae'r ddau blentyn yma nawr yn berygl mawr i fi. Fe allar hyn welodd y crwt na trwy'r binoculars fel ni'n istrio un llwyr. Bah, fydd neb yn cymryd gair plentyn fel yn erbyn eich gair chi, Sir Walter. Bydd y dyn tenau wedi mentro roi ei big i mewn. Tro Sir Walter i edrych arno. Falle wir Hill, ond allai ddim cymryd siawns ar hynny. Pryn fod eisiau dweud wrtho ti, bydd rhaid i ni gael gwared o'r ddau yma nawr. Mae nhw yn ein gafel ni ar hyn o bryd, a rhaid i ni beidio colli'r cyfle. Gwyngodd y dyn tenau ar y soffa. Sir, dwi ddim yn fod yn rhan o unrhyw gynllun i ladd plant. Yn sydyn roedd Sir Walter Frost wedi tynnu pistol bach di o boced ei ŵn lliwgar. Ysgyrnygodd ar Hill. O, nag wyt ti wir? Wyt ti'n gael dy ben yn rhydd nawr, wyt ti? Wel, cheid i ddim. Wyt ti yn y fusnes ma gyda Bates a fi ne. Does dim tynnu nôl i fod nawr. Os naw wneud i beth rwy'n ofyn i ti wneud, mi seithau di farw. Crynnau Bert Hill yn ei sgidiau wrth weld yr olwg ofnadwy ar wyneb Sir Walter. Wyt ti'n deall? Gofynodd hwnnw wedyn. Ydw, meddai Hill mewn llais bach. O'r gore. Nawr te, dyma'r cynllun. Mae gen i yacht yn harbwr Caerdydd, y Daisy Bell i fi enwi. Nawr, rwy am i chi fynd ar plan heno a'i cloi nhw mewn caban ar y yacht. Aroswch chithau ar ei bwrdd i dros nos i ofalu na chan nhw ddim cyfle i ddianc. Fe bydd rhaid i fi wneud tipyn o waith fan yma heno, a bydd rhaid i fi aros nes bydd y banc wedi agor bore fori. Rwy am godi swm go le o arian, gan mod i'n bwriadu bod allan o'r wlad ma'n dipyn, nes yw pethau wedi tywelu beth bynnag. Fyddai gyda chi bore fori tua hanner awr wedi 10, fi a Wilkins y gwas ma. Mae'n hen forwr profiadol. Ar ôl ni gyrraedd, fe gawch chi'ch dau adael yr yacht ac fe fydd popeth wedyn yng ngofal Wilkins a finne. Fe fyddwch chi'n rhydd i fynd blebynoch chi. Fe fydd y trefniant yma'n plesio Mr Hill hyd yn oed. Mae'n siŵr gen i. Byddai'n gofalu am y plant ar ôl i'r Daisy Bell hwylio. Mae'r môr yn ddwfn iawn, ond yw e. Gwell i chi baratoi i fynd nawr. Mae yna ddigon o fwyd yn yr oergell ar y Daisy Bell, wrth gwrs. Ond gwell i chi gael rhywbeth cyn mynd. Fe gaeth Wilkins ddod â ffryd oer i chi nawr. A'r plant, Sir Walter? Ni orffennodd Hill y frawddeg. Gwgodd y gŵr bonheddig. O'r gore. Y plant hefyd. Ond rhaid i chi beidio bod yn hir.